mi huevito? ¿Cuál huevo? El que yo estaba cocinando, pues, ya me lo hizo. Pues por pamado, hoy no vas a comer ni huevo. Anda, acostate ya y vas a comer hasta mañana. ¿Cómo? No. Ese huevo ya lo estaba haciendo yo. Así que me lo termina porque tengo hambre. No me estés gritando, potato. Es que no se vale. Ese huevo ya casi lo había terminado yo. Y me lo voy a comer. Así que denme mi huevito. Mañosa. Ladrona. Ah, ¿querés tu huevo? Espérate. Quita tu huevo, mira, comételo. No quería, pero hoy sí te voy a romper el hocico, potato. Vení para aquí. Aunque sea huevazo, te voy a agarrar.